Gini na palabas sa bulan na pasaran ti panagkapoy ti turismo iti Baguio City. No pegasta mang namnama ti City Tourism Office asumaranta ti tourist arrivals iti syudad kagidan ti ininot a panagbaba ti presyo ti krudo ken gasolina. Iti matbaot ti epekto ti oil crisis, pinililat na nagatida duma turista ti nagpasyal iti Baguio City gapo iti nalamiis a klima, amayan natot ita a dry season. Ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. Tunggal summer vacation ng runa no dumanon iti weekend, mapatapata a dumanon iti nasuruksa nga gasot aribo a turista ti bumisbisita iti Baguio City. Sigunday ta iti Baguio City Tourism Office. Ngambi mabaday to'y idikilaat ang imato ti presyo ti krudo ken gasolina abanag anang apektar kadagiti negosyante. Ita adakkel ti bawas iti presyo ti petrolyo, namnamaen ti opisina ang umatumanen ti tourist arrivals. Sigon kini Engineer Alec Mapalo, City Tourism Officer, dakkel ti tulong kadagiti turista ti nagdudumang nga aktibidad a maisaysayangkat iti syudad a makaguyugoy manen kadakwada. So napakalaking tulong no, na magkaroon pa rin tayo ng ganito festivity at magtulungan tayo na ipromote sa ating mga bisita. They're starting to want to travel and this is one of the best chances, no, opportunities that they can travel again and experience a unique experience here in Baguio. Ni Jane Manipod pay Cavite, pinili na nga agrambak iti kasangay na iti Baguio City, uray na nga tulata ti presyo ti krudo. Well, kasi malamig sa Baguio and besides that, 50th birthday ko, so gusto ko lang sulitin yung pagbili ko ng diesel. Namnamaan ti City Tourism Office nga agsublin ti sigo da presyo ti petrolyo tapno adumanen na turista ti sumangbay iti syudad. Perhaps inviting no, our visitors. We know that Baguio has become a favorite repeat destination, no? Pabalik-balik ang ating mga bisita and best time no, na to breathe Baguio. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.